di hita, boi hita marpungu di pogu ni alaman on. I ma di siala na naeng mamungka ulaon hita. Ulaon na naeng manggarar adat annon tu hulahulanta marga Silaban. Terus di siala ni i tangkas do hita mangidohon sada ni roha. Asa anggiat mardalan ulaonta di bagasan sada ni roha dohot dame na sian Tuhanta i. Dison pe amang pande nami, di na naeng mamungka ulaon hami di manogot ni ari on, di marnangkok ni mata ni ari, asa anggiat ma nangkok angka na uli, nangkok angka na denggan, tarlumobi ma di uda nami. Dison na naeng manggarar adat na gok annon tu hulahula nami marga Silaban. On pe pande nami, naeng ma nian aluhon nami songon alualu nami, songon tangiang nami, pangidoan nami tu Amanta Martua Debata. Asa anggiat nian sipanolopi dapotan na denggan dilehon di hami, roha na denggan dilehon di hami, sada ni roha dilehon di hami, ari na tiur di na mamungka sahat tu na mangujungi. On pe damang, amang pande nami, asa aluhon damang. Mauliate amang pande nami. Na malo do hamu amang pande nami, nang so hudokkon hami, nang so hubaen do hami, nga dipatupa hamu na jala nunga diboto hamu nang pande nami. Laos di siala ni i on pe mangido do hami nang tu alualu nami, tu angka amanta raja, inanta soripada, suang songon i tu raja ni bius, suang songon i tu raja ni sihulahula nami na humaliang dison nang sude saluhutna na huhatahon hami naung sahat di partingkian on. Asa anggiat nian sipaniroi nasida di angka ulaon nami, di angka na hurang lobian on, di pardalan nami dohot di pangkataion nami, asa anggiat nian sipanganjo nasida di hami marga Sitompul. On pe aluhon damang ma tu angka amanta raja ni inanta soripada, tarlumobi ma tu raja bius na hudapothon hami di huta on. Mauliate ma amang pande nami. Nunga dibaen hamu ma i pangidoan nami. On pe tutu naeng pungkaon nami ma ulaon nami di bagasan sadari on. Alai jumpang hata ni situatua do na mandokkon: Sianjur ninna mulamula, Sianjur mula tompa. Asa marmula gabe marmula horas di hami na liat na lolo na humaliang di pogu ni alaman on. Asa baen damang ma jo gondang mulamula na i laos padomu tu gondang somba. Mauliate ma amang pande nami. Nunga dibaen ho be tutu gondang mulamula i, asi ma roha ni Tuhan. Asa anggiat ma marmula angka na gabe, marmula angka na denggan di hami na dison naung marliat di pogu ni alaman on. On pe amang pande nami, di na naeng patuduhon sada ni roha nami hami, na naeng paidoon nami ma nian gondang liat. Asa anggiat liat panggabean, liat parhorasan di hami na humaliang na dison di pogu ni alaman on. On pe amang pande nami, asa baen damang ma gondang liatliat i di hami na sahasuhuton. siala ni on, i do huroha na masa ate di hita nasa hasuhuton dison, di hita na marhahamaranggi. Ai adong hata ni situatua i na mandokkon, eme na masak digaga ursa, aha na masa i ma taula. Na hudokkon disi, ala masa do na nuaeng parmemeon. Nian, molo secara logikana ndang simemeon be. Alai boha rohanta, i do dos ni rohanta. Jadi songon i do. Alai songon na ro ma jala nasida dompak jolo ate. Olo. Ai songon on do, molo dung pengantin lama sitok baru ninna, songon on ma gabe borat do hadapanta. Alai di sala ni sasudena, sai anggiat ma dapotan angka pansarian hita tu ari na naeng ro. On pe amang pande nami. Patuduhon sisada ulaon hami di apala tingki on. Naeng ma nian patuduhonon nami songon las ni roha nami, tarlumobi tu pengantin baru sitok lama dison. Asa baen damang ma gondang marmeme. Sala disi ma hami marsihut-sihutan. Gabe, gabe. Apa to? Boi tarpasahat hami asa sititi sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami sian las ni rohanami. Boi Tuhanta ma na mamboan pasu-pasu na uda da. Sai anggiat ma i tu na denggan annon. Na i do. Jadi sahat-sahat nai ma bapa uda. Ojo tapasahat ma. Oh, songon i do di hamu si raja ni amangboru nami. Si raja ni amangboru. Oh, partingkian on. Hupasahat hami ma tu hamuna. Tiuron ni ulaon ni hamuna hula-hula nami. Mulai sadari on sahat tu na sidung annon ulaon. Jadi hami pe antong dison boru dohot bere. Tung so sadia pe annon tortor nami tu hamuna hula-hula nami. Pasu-pasumuna ma na hupasahat hami. Gabe, gabe amangboru, gabe. Jadi songon i ma jolo sian hami boru. Molo adong tambai hamuna. I do. Angka songon on ma amangboru nami na malo marroha do. Songon i angka namboru nami. Disangkap roha nasida naeng ro inna maniuk-niuk hulahulana muse na. Adong do roha ni porom-porom nasida horas saleleng on. Anggo on di pesta ni ibotongkon ingkon hupasahat do na huceleng on na rohana huroha. Laos di silean amang pande nami. Hombar musik na tusi asa baen damang ma. Ro hamu mandapothon hami, marbungabunga tangannami dibahen hamuna dohot hepeng. On pe si raja ni amangboru, namboru, tangkas do dohononnami di tangiangnami tu Tuhanta. Asa anggiat ma jumpang songon na nidok ni situatua na mandokkon: Asa humbang do hasuhuton, sidimpuan do parsalahan. Jumpang na niluluanmuna, dapot ma na jinalahan. I ma di tangiangnami hami hulahulamuna tu hamu si raja ni amangborunami. Laos di siala ni si raja ni amangboru, tangkas do hami tutu mangidohon tu Tuhanta. Asa anggiat jumpang hata ni situatua muse na mandokkon: Asa amporik ma inna tu sanggar, tu lubang pasahat tua. Asa horas ma hamu di parjalanan songon i na tinggal na di huta. Di balian hamu si raja ni amangboru, dao angka mara, jala di huta unang manang na mahua. Laos di siala ni amangboru, pinantikhon hujur tu topi ni tapian. Tu dia pe ma hamu mangalangka saluhutna amangborunami, namborunami, ba tusi ma hamu dapotan parsaulian. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna. On pe amang pandenami, di na laho-laho hami laho mangalean pasupasu, mangido tangiangnami sian Tuhanta mandapothon pamoruonnami, asa baen damang ma gondang pasupasu. Sai marsipaolooloan do pamoruon nami asa anggiat ma baen damang ma gondang hasahatan na i, laos madung ma tu sitiotiona i. Horas, horas, horas. Suang songon i hulahula nami bona ni ari nami Panggabean, hulahula nami bona hula Pakpahan, hulahula nami bona tulang Silaban, suang songon i na Nainggolan, hulahula nami, hulahula tintin marangkup Tambunan, raja nami si raja ni hulahula. Nunga mangarade be hami son raja nami. Boha raja nami di haradeonmuna? Suang songon i hulahula nami, hulahula naposo, asa mangarade ma hamu raja nami, nunga dison pe hami mangarade hami pargellengonmuna. Asa baen damang ma gondang panomunomuonna i. Tinaba inna bulung siala, los mangihut riaria. Rajanami, hami pargellengonmuna di apala tingki on nunga marlas ni roha. Pangidoannami rajanami, los dohot ma nian hamu marriaria. Los di siala ni rajanami, ala adong dison hupatupa hami uninguningan. Nang ma nian rajanami berengonmuna songon panortor ni pahompumuna on rajanami. Ai nunga leleng be tutu rajanami borumuna i. Nunga di hami marga Sitompul, alai on dope hora tingkina na hita boi marsiebetebete rajanami. Los di siala ni i rajanami, naeng patortoronnami annon pargellengonmuna, alai parjolo ma hami ro manomba hamu raja ni hulahula nami apala luhutna tarsongon i ma. Jadi mauliate ma di hamu angka amangborunami. Manambai na be hulahulanami. On pe amang pandenami. Asa baen damang ma jo gondang sombana i, asa laho hami maniukniuk si raja ni hulahulanami. On pe amang pandenami, baen damang ma gondang siuksiukna. Otik so sadia be raja nami, sian hami pargellengonmuna, songon somba nami raja nami. Raja nami, adong hata ni situatua na mandokkon, timbo ninna pusuk buhit, toru neda Danau Toba. Raja nami si raja ni hulahula, hami pargellengonmuna ndang na mangkulit, alai sibaenon do na so sadia. Tung songon i pe raja nami na boi tarpasahat hami tu hamuna apala di tingki on, las ma roha ni badanmuna songon i partondionmuna, sidok boti ma hami raja nami mardongan mauliate. Tangiang nami tu Tuhanta Pardenggan Basa i, sai gabe ma antong angka na niulamuna, sinur paparanmuna, tu hipasna hamu saluhutna, penggeng hamu sahat tu na saur matua. On pe di hamu angka amangborumi, raja ni amangboru, andorang so huuduti angka ulaon on. Ni on di hamu parmusik, ala nunga dilean di hami angka na uli na denggan i, asa tung tiotio baenan on musikta i, on jambarmu amang da. Jadi, nunga huhamartehon hami be, ro hamu antong marsomba. Tontu, hami pe ro ma mandapothon hamu, manabenabei hamu, angka raja ni amangboru nami. Alai angka amangboru, tangkas do diida hamu. Molo pe tung, molo pe tung boru nami dohot pahompu nami na humeme hami, roha nami nian angka amangboru, na hulean hami tu pahompu nami, na rap manjalo ma hamu disi. Gabe tulang, gabe. Boha angka amangboru, nga las roha. Na uli, na uli tulang. Mauliate ma. Gabe ma jala horas. Jadi dos ma rohanta di hita pomparan ni ompunta boru Sajunjungan Silaban, boru, bere, ibebere. Suang songon i ma nang tulang nami Capa, bona tulang nami Lumban Gaol, sude i ma raja ni hulahula nami. Suang songon i ma nang dongan sahuta nami, natuatua nami, saluhutna ma hamu angka raja na huparsangapi hami. Asa ro hita dison, asa rap hita laho mandapothon raja ni amangborunta, tarlumobi ma hela dohot boru dohot pahompu. Jadi nuaeng pe, nangkin nunga dipangido ho angka amangboru. Di sada ulaon do hita, i ma tortor gondang mulamula, naung rap marmulamula do hita, rap marsigabegabe. Jadi on pe di hamu angka amangboru nami, molo pe tor langsung hupangido hami gondang parmeme i, naung sisada saut do hita di angka gondang i angka amangboru da. Gabe raja nami, gabe. Jadi di hamu parmusik nami. Las roha nami di bagasan tingki on. Ni on ma boru nami dohot hela nami. Ai di hambirang ni hela nami ma nian boru nami. Asa tor pas ate di hambirangna. I do, pas do songon i. Oh, oke, oke. Marpaingothon do ahu. Jadi, sian on ma hita ro. Andon, laho pasahathon. Laos tasabesabei ma annon muse saluhutna angka amangborunta ate. Nunga? Sahali langsung ma. Maksudhu, molo adong pe na marmeme hita, langsung tameme, langsung tasabesabei ma angka amangborunta Sitompul. hulahula nami tu joloan ni ari on, sai anggiat ma dipasupasu Tuhan angka mememuna i, gabe parbue na uli ma i, parbue na denggan tu joloan ni ari on. Songon hata ni umpasa dohonon nami, raja ni hulahula nami, bagot na marhalto na tubu di robean. Horas ma hami pargelmuna na manjalo, tu hipasna ma hulahula nami na mangalean. Songon i ma tutu. Boha angka amangboru, nga boi asa hata sitiotio i? Gabe tulang, gabe. Hami do manjalo manang na hamu? Tulang. Hami ma. O tulang. Antong mauliate ma di Tuhanta. Sai sahat ma angka na uli, sahat ma antong angka na denggan. Amang na malo nami, itahu ma aek tio binahen tu panuhatan. Baen amang sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. kasih. Dison ro do hami dongan sahutamu, dongan saharingkatmu. I ma sesuai anggaran dasar na tabaen. Mardalan do ala dison do ulaon ni paranak dohot ulaon ni parboru. Alani do pangidoan hami amang, sahali jongjong hamu. Jadi mardalan dison do asa songon na tapatupa di anggaran dasarta. Di hamu marga Sitompul suhut. Mauliate godang ma parjolo tadokkon tu Tuhanta i. Mauliate godang ma di hita saluhutna. Ala tongtong do hita di bagasan hahipason, di bagasan ulaonta sadari on. Sai anggiat ma nang tu selesai pe annon ulaonta, tongtong ma di bagasan dame. Amang suhut nami, tung songon dia pe di haroro nami, hami dongan saharingkatmu, tung so piga pe hami nuaeng na ro, nang dison ma saluhutna hita na saharingkat. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami, asa sititi ma inna sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa di hita saharingkat, sai godang ma pinasuna. Boti ma.